Það er hægt að búa til Zoom-fundi inn í Canvas á mismunandi hátt. Ein leiðin er að gera það beint inn í það sem er með námshlutana, sem er kallað námsefni hérna, eða heimasíðu að þeir eru með þessa síðu tengda sem slíka. En hérna er ég til dæmis búin að búa til einingu sem heitir fjarfundir, en þið geti verið með þetta undir vika 1, vika 2 eða eitthvað slíkt. Bara eftir hvernig skipulegð er hjá ykkur. Og þá fer ég einfaldlega í plúsinjana til að setja inn Zoom-fundin og ég vel hér ytra tæki. Sjáðu. Ytra tæki. Smelli á það. Og þá fæ ég val alls konar verkfæri, svona viðbætur sem tengjast inn í, sem maður getur tengt inn í Canvas og þær eru ansi margar. Ein hérna heitir Zoom og tæki eftir, hún er fyrir kennara sem eru með aðgang á Zoom. En þess að þetta er bara fyrir kennara sem að eru með kiftan aðgang, svo svona educational license og eru með sama netfang á því. Og þessu. Þannig að við smellum á Zoom. Og þá kemur hann með vefslóð á svona Zoom fundaform sem að birtist hérna inni í Canvas. Og ég ætla bara að kalla þetta Zoom fjarfundir. Nei, ég ætla að búa til Já, það er svolítið vandamál vegna þess að ég er raunar að vísa á alla fundina sem eru í gangi en ég held að ég myndi samt vilja einhvern veginn að nemandi myndi geta séð þennan fund, Zoom fjarfundur og eigum að segja, nú ætlum ég bara alveg að giska á 25. september klukkan 11 til 12. Og ég segi hérna bæta við atriði. Það sem að gerist hér er að hér er komin tengill. Sjáu táknið hérna fyrir framan að þetta er tengill. Og þetta er tengill inni í viðbútina Zoom sem að birtist inn í Canvas. Þannig að því sem ég láða að þá opnast allir fundir sem búið er að búa til. Og ég ætla að hafa fund 2015 sem ég er ekki búin að búa til. Þannig að hér fer ég í Schedule a New Meeting, ég smell á það og skrifa þá hér inn einhverja lýsingu. Heiti og lýsingu. Og hvenær ég ætla að hafa þetta, setja dagsetninguna sem að er þá 2015. september klukkan 11 morguninn. Þannig að ég verð að velja 11 AM af því það er fyrirhátti, PM er eftirhátti, AM er fyrirhátti og tíminn er ein klukkustund og ég ætla að velja, það eru svo sem ég lægi að hafa Greenwich Mean Time, það eru við, en maður getur líka að valja bara einfallega Reykjavík, þá maður alveg örugg að maður sé ekkert að ruglast. Ef ég ætla að endurtaka fundin, láta hann gerast alltaf vik eftir viku, myndi ég smella recording meeting, en það er ekki. Registration required þýðir að nemendur þurfa þá að vera búin að búa sér til aðganga Zoom og verða að vera skráður inn til að geta nota. Þetta er betra upp á öryggismál að gera en ákveðin þröskuldur líka getur erfiðar að komast inn á fundin. Þannig að þetta er bara smekksmál hvað þið viljið gera. Með vídeo þá vil ég vil að allir sé að nota webkameru með myndalina sinna svo ég ít undir það með því að hafa smelt hérna on þannig að þau bæði ég og nemendurnir koma inn með vídeo myndalina í gangi. Og það er alltaf computer audio, það er bara samningur nokkað við Zoom sem er þannig held ég. Og svo er þetta með lykilorð. Viltu krefist þess að allir setja inn lykilorð, þetta er öryggisatri eða með þetta þá er síður einhver óbrunna aðilar sem að brjótast inn á fundin þannig að það er líka smekksmál en þetta er líka ákveðin þröskuldur
að vera þá að muna lykilorðið og spurning hvort það sé þá alltaf ykkur sama lykilorðið. Mér datt til dæmis huga ef ég var með þetta eitt námskeið sem ég er að kenna, það veri alltaf heitið á námskeiðinu ef ég ætla að nota þetta. Þannig að nemendur bara vissu það að þetta væri númerið á námskeiðinu. En í þessu tilfelli ætla ég ekki að hafa það, ætla reyna fyrstu fundur með, ætla reyna að minnka þröskuldin eins og hægt er. Og, en ég ætla að velja hérna Enable Join Before Host að því það að sá fyrsti kemur á fundin, hann startar raun fundinum. Ég sem kennari eða sá sem býrti fundin þarf ekki að vera komin inn. Þannig að þetta getur til dæmis verið gott að nota ef að eða eru með samkennara sem getur kannski verið komin inn á undan ykkur eða eða eru eitthvað hrættum að vera eitthvað seina eða gleyma ykkur þá nákvæmt að fólk getur bara að funda án ykkur. En það eru þetta samt út á góð regla að vera að koma inn alltaf inn 15 allan að 15-20 myndum inn áður en fundur í byrjar og það gefur líka bara tækifæri til að kynnast þeir nefndu sem mæta snemma og athuga hvort að vel myndavélina þeirra og hljóðnumannur fleiri eru í lagi. Og síðan hana vel ég alltaf að fólk sem kemur inn eða nefndunir, allir sem kom inn, ég lef það líka, eru mjútaðir, eru svo slagt á hljóðnumannum. Mér finnst það góð regla að venja fólk á það og krefjast þess að fólk sé með slökkt á hljóðnumannum. Maður getur líka sem stjórnandi slökkt á hljóðnum hjá fólki en það er oft alveg nóg bara að vera að stjórna fundinum og það er líka oft einhver bakgrunnsljóð sem getur að trufla eða fólk hóstar eða kemur ykkur á bakvegur að tala sérstaklega fólk er heima hjá sér og eða vinnunni. En allavega þannig að ég læt fólk koma að mjúta að þetta er regla sem að ég vil að fólk sé með og einn svona pínu tricks að ef maður er mjútaður þá getur maður ítt á bíl slána á lyklaborðinu, haldið henni niðri meðan maður er að tala. Og svo þegar maður sleppi bíl sláni að þá sem sagt þá bara er hljóðum, sem sagt, maður mjútaður aftur. Ég reyna að tala íslensku, það gengur ekki alveg nóg vel. Þá er slökkt á hljóðunum ánum aftur. Þannig að eða þá er þetta fólk fyrir niður í hotnið á fundinum og kveiki slökku með músinni á hotaranum. Hérna er ef ég ætla að nota persónulega fundarauðkenni mitt, það er mjög margir sem að nota eru með símanúmer sitt í háskólanum sem persónulega auðkennið, en annað ég ætla núna ætla ekki að nota það, ég ætla ekki að passvortið, slökku á því líka. Að leyfa biðstofu, það þýðir ef þú ert ekki með haka hér, þá myndi ég á að haka hér. Vegna þess að þá kemur fólk inn á biðstofu, það er alveg rosalega leiðilegt alltaf komin á fund og þú ert kannski ekki komin inn, sumir eru þetta að vilja vera komnir kortir áður og prófa kerfið og svona. Það er líka leiðilegt að byggja þessari biðstofu, það er allan að skárra heldur en ekkert gerist því þá heldur maður að segja eitthvað að og þá ég mæti maður ekki að fundin. Þannig að það er, ég mæli með því að þá að nota hana ef þú vilt ekki að fundir byrja fyrir þú kemur. Og þannig að þetta er bara svona, þetta, hver og einn bara finnir út hvernig hann vill hafa þetta. Og svo er hérna sjálfvirk vídeo upptaka, þannig að ef maður er með þetta á, að þá hana ábúrðu að byrja bara, og ef ég til þessum Enable Join Before Host og Automatical Record, þá byrja bara upptakan. Þetta getur einhverju tilfellum verið gott. Ég til dæmis hef stundum lánað nemendum mínum aðganginn til að vera í hópverkefnum og ég fæ þá stundum leyfi til að taka það upp því þau eru ofta að gera ofsalega flottar hluti sem að ég fæ svo að nota frá þeim til að búa til kennsluefni, til að auðga mitt kennsluefni sitna, næsta fyrirlestur eitthvað slíkt. Þannig að í einhverju tilfellum þá getur þetta verið sniðut en svona venjulega reglan er svo að maður tekur ekki upp fundina nema allir á fundinu samþykkið það. Og þannig að og það er oft líka með umræður, það er ekkit að skila sig neitt rosalega vel til þeirra nemenda sem er ekki á staðnum, þannig að maður þarf líka alltaf svolítið fyrir sig hver tilgangurinn. Fólk verður feimnari við að tala, þori kannski ekki að segja það, vilji ekki að taka upp, þannig að það er svona, það er raunar ekkit sniðut að vera að taka upp umræðufundi, en auðvitað eða voru með fyrirlestur og ætlar að klippa hann kannski út frá umræðunum og að þá auðvitað tekur þetta upp. En þú getur líka alltaf kveikt á upptökunni eftir og kemur inn á fundin. Svo er maður með einhverja fundi, eða hvað segja, einhver kennari með þér kannski námskeiðinu, þá getur sett þá svona sem auka gestgjafa. Og ég nú ætla hún Ásta Bryndís, ég mynda með það að vera með mér, þannig að þá setji hana hér. Þannig að þegar hún kemur á fundin, þá er hún ekki gestur, heldur gestgjafi eins og ég, hún er svona auka kennari má segja. Og svo bara segi ég vista.
Og þá er svo þessi fundur orðin til hér. Þannig að núna ef ég fer aftur undir námsefni. Og hérna ég bara búin að segja Zoom fjárfundur 25. september klukkan 11 til 12. Þannig að ég smelli á það. Heyrðu, ég ætla að sýna ykkur þessi nefandi. Góð hugmynd. Alltaf að skoða þessi nefandi. Þegar það sem er að gera fyrir nefnda sína. Heim og í nefnda sín. Já, ég sé til dæmis núna strax að námsefnið er ekki opið, þannig að ég kannski þarf að fara á nemanda sín. Kannski ágætt að byrja á því. Fara í stillingar. Ég átti eftir að birta. Þannig að ég fer aftur í námsefnið, það var ég inni. Sjáðu hvað ég gerði. Birta, birta, birta. Alltaf að muna eftir að birta. Þannig að auðvitað komst nefnandinn ekki í þetta því ég var ekki búin að birta þetta. Sjá hvað er gott að skoða nefnda sína. En allavega, smella aftur nefnda sína. Þetta er lítið betur út. Þannig að nú er ég kemjinn inn á námskeið mitt undir fjarfundir. Sé ég að hér er fjarfundur 25. september klukkan 11 til 12. Þannig að ég smella á það. Og þá auðvitað verð ég að fara í gegnum ef þetta setna flóruna sem er hér og en geta smelt hér á join til að koma inn á fundin. Þannig að þetta er ein leið til að gera það og svo er auðvitað hægt að stilla þannig að það er hægt að setja Zoom hérna í vefdrið. Ef maður vill að þetta birtist sem Zoom þá getur maður að gera það. Það er önnur upptaka sem er hvernig maður að gera það. Og kannski gallin við þetta sá að þetta er ekki komið inn í dagatalið. Þannig að ég fer inn í dagatalið þá er þessi fundið 25. september, hann birtist ekki. Hérna hefur verið búin að setja fjárfundin 18. en það er ekki búin að setja þennan inn. Þannig að ég get annarkvort og ítt hérna plusin og sett inn. Já, eða annað, það eru líka upptökur mismöndi leiði til að koma sér inn í dagatalið nefnda.